martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mangaramuti parnguluon nami saat tutikion. Lumobi ma di papunguhoha mi Tuhan marlas ni roha marningot ari hahehiyommu monang manaluhok kamatian. Tuhan nami tangihonon nami mahatam na badiyay uka maroha nami. Rajay jala ingani may di bagasa todim todi parbadia asa takasu tangiho kami. Jala takas huat tusihami hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Selamat ari Paskah madihita. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita pesta Paskah na padua dihita sa darion. Ima na tarsurat di pesalmen biddu 110 mamuka sian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 tapai hutihu ma di rohatta songonom ma didok. Nunga pola di gogoho manulak konau asa tinggang nian hape Jahoba mangurupiau. Jahoba do pargogokku dohot edekku. Jadi gabe hatuauku ibana. Suara ni olop-olop dohot hatuaun. Marsaringar di udung-udung niak kapartigor. Siamun ni Jahoba do sibahek kamonangan. Siamun ni Jahoba do sibahen hamonangan. Dang taga momate hau. Say na mangolu doau asa hupajojor akka pabahenan ni Jahoba. Nunga gogo tutu dipisang Jahoba au alai datu kamatea datu hamatean au dipasahat. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata sadarion marpungu hita laho marningot hahehion ni Tuhan Yesus. Ganup tao do tapes tahon ari parningotan hahehion nai. Dakya do pea dong jolma na marningot ari hahehion na. Yang go marpesta parningota katutubu ulang tahun doho parningotan somal doi di patupa. Alai sude do jolma asing ni si Adam doho si Hawa tubu do dalanna sorang tupor tibion. Dakya do petar bereng jolma hehi sian namate. Tuhan Yesus pe didalani do partoding ni parnguluan na songoni. Tubuh ibana di Bethlehem, mangolu di Palestina, mate di Golgata, alai hehe ibana di ari patuluhon. Danga dong do pe jolma na madalani partoding ni parnguluan na songoni. Huria na hinaholongan ni Tuhata, ima tadana na luar biasa do pestata sa darion. Luar biasa nangpe dang luar biasa pamesta honota. Ay ubal gado pamesta honota di Natal sian Paskah. Hape Paskah do pusok ni hapor siota. Di Natal adong aksesoris Natal, adong baju Natal, adong kue Natal. Hape di Paskah dang adong nasongoni. Di Natal adong hiasan Natal, adong lilin Natal, adong kartu Natal, adong liturgi Natal, adong panitia Natal, adong salam Natal. Hape di Paskah dang adok kasomalan nasongoni. Tardok Paskah luar biasa, hape pamesta honota dang luar biasa. Buasa luar biasa Paskah. Alahehe Jesus yan hamatian. Alam mo nang Jesus maraloh kamatian. Luar biasa Paskah ala dilehon semangat na baru tu sisiani. Haheyon ni Jesus mangaleho kabaranion tu sisian ni Jesus makatidakon Jesus namonangi. Ido alana ubahin Paskah pesta ha Kristenon na perjolo di halason dang Natal. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, alahahiyon ni Tuhan Yesus do, ubahin na marpungu hita sa darion. Jala domu tuturpuk jamita sa darion, maredde hita mamuji Tuhani,
ala dihataluhon kamatean sorop ni dosai. Marulopolop pita mamuji Tuhani ala nunga dipatudu wasoni kamateani. Domutusima na pinasahat ni turpuk jamita sadarion. Tahalasoma hamonangan ni Jesusi mangolu pajojor akka pabahenan ni Jehovah songon na diodolhon di topik ni mingguta sadarion. Marhite na perjolo taha monakon tahalasok kamonangan ni Jesusi na peluahu kita siat dosa. Madapotok karbangan ni Jerusalem marede bangsoi ni uluhon ni raja. Marlas ni roha na sida madok tu joroi makalason pangurupion ni Jehovah. Ede na sida makatidakon na perjolo pangurupion ni Jehovah. Ima na di ayat 1 ayat 10. Di jolo ni turpukon di pabua borak ni perukilon manipanasida pola songon pakaliang ini luba. Danga dong bedala kaluaon. Hape ala pangurupion ni Jehovah talu musui. Di hati dakko pabahena do campur tangan ni Jehovah di ngolu ni bangsoi namadok. Ay nasa siulaw nami pe hodo mangula hosa. Di hati dakkon na debatado patu pahoni. Na peduahon di pisang-pisang ni Jehovah do parukilon. Ayat 10 1 ayat 10. Pesal menom mangideho kamonanga sian ujian. Di parhatopot nasida pamisangon ni Jehovah do ubahit terbuang nasida. Pamisangon ni dakka matean. Alai patoguhon panadaw di Jehovah. Nunga di bolus ujian ni monang jala lulus ujian nasida. Ima na mangojar nasida marlas ni roha marede marulupolo. Napatuluhon asini roha do haluau ni imana boy taida di ayat 24 1 25 di parhatopot nasida Jehovah na ditudal honido haluau nasida songo batu na binolokon ni padebagas dipakai gabi batu parsuhi songo nima Jehovah bertindak palua ho bangso Israel nang pe ditudal ho bangso Jehovah hokdo baga-bagana palua hon nasida. Hurian itu hata nunga dipilih debata batu parsuhi naung binolokon ni portibion gabi haluaun. Hobar tu pengharapani marede nasida makalasok kaluauni. Tudu-tudu tu Tuhan Yesus do padohani. Yesus Kristus do batu naung binolokoni na pinarsilakon ni Jahudi gabi batu parsuhi ibana ala hehe manaik tu surgo. Songon batu na binolokon ni padebagas tudus tusima Yesus dibahi kalat Jahudi ibana nani leaan jala binolokon ni Jahudi dibahi Jehovah batu parsuhi jala si palua manusia ido si tuhuni olop-olop dohlas ni roha dina porsea marningot pasion ni Kristusi. Nang penonggudang halongangan di papatar Jehovah tu bangsoi sai dilului nasida dope pangurupiot tu na asing. Nang penang didai haburjuon ni Tuhani mangurupi nasida sai ganggu do nasida di Tuhani. Nang pe naung dipatuduhot debata hagogoon na mangurupi nasida ganggu do pe nasida pasahat tongoluna tu Jehovah. Dang uduk nasida tu pangajarion na boydo songoni nanggoluta ganggu do hita nangpe tahati dakon au porsea. Ninna sada barita longang dorohani panoton mamereng hajagoon ni sahalak parsirkus marsepeda di sada kawat na di parhirtang di gijang ni batang aek di Amazon na di bidang na bidangi di Amerika. Dung toluhali mula hulak marsepeda parsirkusi di kawati di sukum ma penontoni. Porsea rohamo jago au toluhali di sukun sude mangalusi. Na jago roho atong ise siak kamu na ole huwoceng marsepeda kawaton. Ninna parsirkusi mangaraho panotoni toluhali di sukun dangadong na olo di boceng. Di parhatopot nasida
jago par sirkusi hape ganggu di boceng. Songoni do jota porsiota. Tadok au porsia alai ganggu hita di huasona. Turpukom madok unang ganggu ibana do haluata. Huria na hinaholongan ni Tuhata, hagalion ni bangso Israel, dang dipasahat nguluna, dang pasrah tu Jehovah, dang uduk tu pangajarion ni Jehovah. Marubat sada halak na marsahit tu dokter ala panas tinggi ibana. Mangihuton na marsahiti mohob ibana ala influenza do. Hape dung di pareso dokter ala nati bodo gula darana ubay moho. Dileho dokter resep lahu mangurui gulai. Dung dijaha na marsahiti resep ni dokteri dang on ubatu panadol manang paracetamol do. Nasomal kupangan molo moho pao bamelum do. Diajari dokter babain ubat na. Jok do hita songoni maradopon debata. Tak ajari Tuhani pasauton lomota. Dang pasrah, dang uduk hita tu ibana. Pasrah lapatanna unang tak ajari Tuhani. Alai uduk kita tu pangajarionna. Ubot wado ibana taringot tunguluta. Alani tasiyahod dirita tu ibana. Ay didok do pasahat tamu madalammu tu Jehovah. Jala haposi ibana asa ibana paturehon. Madok mauliate mahamu tu Jehovah. Ay padengga basa do ibana. Ay rodi saliling nililing na do ibana. Disuruh hita madok mauliate ala para si roha jala padengga basa do Jehovah. Marula-kula didok diturpukon. Ay rodi saliling nililing na do asi ni rohana. Padohani patuduhon. Gok asi ni rohana di pangurupion ni debata. Doh patuduhon las ni rohana maka tidak ko kaburjuon ni Tuhani mangurupi ibana. Las ni rohai mangojar ibana mangarahon na asing madok mauliate. Sasitong na tarimas do debata molo mardosa jolma. Hape dang gotos rohana maredupot jolma. Dang dibaloson tu jolmai obar tu pabahinan na. Gariada dipatuduh kolong na naso tarasam belgana. Tudos tu holong ni rohani ama-ama maredopon anakna. Holong ni rohani debata tu akajol mana makabiari ibana. Pesal menon paingot to bangso Israel di belga ni asi ni rohani debata maredopon nasida. Dada ala hasurungan nasida ubahin dihaholongi debata nasida. Ala holong na do. Holong ni rohani debata di nasida. Di jolma ala diboto topani jolmai ima somar diha-diha jala orbuk sabing. So madok mauliate tu Jehovah di pesal menon. Paingoton nasida, paingoton bangsoi asa unang lupa di pamiliton. Doho di pangurupion ni Jehovah na peluahon nasida sian pangarupaon ni halak Misir. Boy do gabe lupa bangsoi di debata ala nau sonang nasida di tano Kanaan. Asa unang lupa diri nasida di paingot. Madok mauliate mahamu di Jehovah. Imana perjolo di soson asa tahalason hamonangan ni Jesusi na peluah kita siat dosa. Persiajaran na peduahon na boy taputihi siat turpuk jami tahun ima. Tahamonakkom mahamonangan ni Kristusi marhite na mangulahon lomone rohana. Di ayat 10 sia 1 ayat 20 diguari syarat masuk tu bahal ni Jehovah. Bahal manang pitu gerbang ima simbol ni pemisahan. Manirang na dibelian sian na dihuta. Molo didok bahal ni hati goran lapatan na joroi inganan ni hati goran. Alani i hajahaton nabinoan sian belian dang boanon tu bagasan. Ido ubay di pabua malim syarat masuk tu si ima aka partigor. Partigor ima aka namar si hohot maka posi Jehovah. Na setia tu Jehovah ima partangan na lidang na ia seroha na somar pikiran na jahat na somar pangasi.
Nabongot tu bagas ni Jehovah, masiula lomo ni roha ni debata. Di pasahat mauliate, ala asin ni roha ni Jehovah, paluason Israel, masuk tu jorona. Madok mauliate na sida, dihilala, belga ni holong ni Jehovah, nang pe gudang pangalosyon na. Dangala tigorna ubahin, di luas bongot tubala tigorani. Didok mauliate, ala ditadda hakurangan na, gabi dihalason pangurupion na jinalona. Naso uboto madok mauliate tutuhani, ima naso makilalahon, asini roha doho pangurupion ni Tuhani, di nguluna ala gogonaido dirajumi. Dakola basa-basa na jinalo ni parpesal menon na mamaksa iba na madok mauliate. Doho do ala basa-basa na tu bangsoy. Disosoy bangsoy madok mauliate ala debata mangurupi dohot pahot hati goran tu nani rupa. Ido nani do na dia ayat pitu. Jehovah dodo ngaku di tonga-tonga ni na mga rupa au. Jadi sobama rohani mataku mernida akan nama kosoma. Di ayati adong salah cetak di dok. Jehovah dodo ngaku di tonga-tonga ni na mangurupi au. Sasitong na mga rupa. Do dang mangurupi. Di paingok bangsoi na debatado mangurupi na sida na jolo uju di rupa. Ditindas salak misir. Marhite pangurupion ni debata tu opunasida di hati dakon para sini roha jala pardinggap basa do Jehovah. Huria na hinaholongan ni Tuhata kelemahan ni jolma molo berhasil lupa di nama ngurupi ibana. Lupa ala disuadahon peran ni nama ngurupi Tuhani manang jolma. Ala ni molo didok diturpukon puji ma Jehovah nani dokna unang lupa di pangurupion ni Tuhani. So mamuji Tuhani mangodolhon asa ni hamolatehon pangurupion ni Tuhani jala tinadda keterbatasan ni kemampuan niba. Pinuji lapatanna unang gijang roha dung berhasil na niula. Boydo keberhasilani mabahin lupa jolma di kepapaanna doho di ha orbuhonna. Na di pargogoi do hita ay orbuk na somargello do jolma. Di boto debatado topata orbuk ubahin di tanga-tanga kita marhite asini rohana. Nang pe orbuk kita di basa-basa tu hita hatauon. Na di patau do hita alani unang gijang rohata molo marhasil na taula. Uria na hinaholongan ni Tuhata. Asa margogo hita mga rajay roha unang gijang rohata molo marhasil. Ta ingot debata na mga si ihita jala tapuji ibana. Haradeom mamuji debata dang tarsirangi si roha na manada keterbatasan. Kesadaran di keterbatasan ni jolmai patubuhon haserepon. Hasereponi mangojar haringgason mamuji Tuhani, mangulahon lomo ni rohana, lapatanna deusian hajahaton, masohot mangulahon dosa. Hasatiaon makaporsiai Tuhani, papatarom may marhite parangin na dinggan. Amen, martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami, naung upasupasuhon hatami tungolunami, mangajari jala paingotok kami, asa manoktok kami setia porsea tuho, jala mangulu di bagasan uduk do serep ni rohanami. Marhite-hite haheyom musadarion, patubuhon serep ni roha may dihami Tuhan, marparangin na dinggad di jolom, saliling di pardalanan ni ngulunami. Amen.